Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны сӕйраг управленийы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Алайнаг епархиимӕ иумӕ хъарм хӕринаг сцӕттӕ кодтой Арвыкомы фӕндагыл ахизынмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыцы адӕмӕн. Уымӕй уӕлдай ма уадзӕн пунктмӕ хӕстӕг равӕрдтой хъармгӕнӕн пункт. Фадат дзы ис хъарм цай бацымынӕн, хи батавын. Ахӕм уынаффӕ рахастой Гуырдзыстоны рдыгӕй ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй. Гӕнӕн ис ӕмӕ фӕндаг ӕхгӕд уа цалдӕр боны. Хӕдтулгӕты шофыртӕн ӕхсызгон уыд ахӕм ӕрхъуыды. Еду попробовала, чай попробовал, все нормально, спасибо вам, спасибо МЧС. Ходят и вода или что-то, или чай, кофе или что-то, они не должны делать. Ну, сами делают, спасибо большое. Дзуапдӕттӕг министрад ӕмӕ епархийӕн ацы акци фыццаг нӕу. Бархионтимӕ иумӕ ӕппынӕдзух ӕххуысы къух бадарынц арӕнты сӕрты ахизынмӕ чи фенхъӕлмӕ кӕсы, уыцы шофыртӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕм. На территории республики действует штормовое предупреждение, действие до 18 часов завтрашнего дня. На территории республики в районе международного пункта пропуска скопилось около 300 единиц техники. На стоянках республики ожидают на выезд около 1600 единиц техники.